Ninani kuti ndikamachoka pano moyo wanga sukhaso chimodzimodzi. Auze aneba mukamachoka pano moyo wanu sukhaso chimodzimodzi. Ninani kuti mtima wanga ndiokonzeka, malingaliro anga ndiokonzeka kuti ndimve mawu anu. Amen. Nde nthawi zambiri ndikamalalikira mautumiki anga amaoneka ngati ni mafunso, chifukwa yacho noti ndakumana ndi mafunso ambiri amene ndimaona kuti anthu ambiri amasowa mayankho ake. Amen. Koma tikapita m'malemba mayankho amafunso onse amakhala kuti alimo. Ndele ndifuna ndiphunzitse pamutu onena kuti kodi Khristu ndi ndani. Amen. Ndikumbukira suja ndikaphunzitsa kuti Yesu Khristu ndi ndani, komano lero inuyo ndi ndani. Chifukwa munthu ukaziziwa iwe mwini wake kuti ndiwe ndani, zimakuthandiza kuti uziwe kuti ulamuliro umene ndinawo ine ndi ulamuliro otani. Amen. Akhristu ambiri amangoziwa ndine Khristu, koma kuti aziwe kuti ndi ndani samaziwa. Mwaisanzo munthu ukhozoziona kuti ine ndi wa ku Malawi. Pali kusiyana pakati pona kuti ine ndi wa ku Malawi ndi kusiyana pakati pona kuti ineyo bambo anga ndi president ya ku Malawi. Inde umakhala ku Malawiko, komano bambo ako ndi ndani ku Malawiko. Tikumvana? Ine naonanso kuna kuti nthawi zambiri ife atumiki amene timayika uthenga wabwino zinthu zitimazichulusa kwambiri. Uthenga wabwino timausakaniza kuwasokoneza anthu. Uthenga wabwino ndi wa simple. Amen. Yesu Khristu anafa pa mtanda kuti atipange china chake chimene anachipanga chonchiticho. Ndelelo tifuna tikambirane kuti kodi inuyo ndi ndani. Ndiye verse yanga yoyambirira ndiwerenga pa 2 Korinto chapter 5 verse 17 ndifika mpaka na 18. Ndikhulupirira muzindisata bwinobwino. Akuti 2 Korinto chapter 5 verse 17 akuti n'chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu. Munthu ndani? Aliyense. Aina kuti azibusa apa? Mwina ndine amene ndalemba apa. Sine? Akuti ngati munthu wina aliyense ali mwa Khristu, inu muli mwa Khristu, ndiye mumve. Akuti ali olengedwa mwatsopano. Zinthu zakale zonse zapita, taonani zakhala zatsopano. Akuti ngati niyo munalowa mwa Khristu Yesu, akuti munalengedwa mwatsopano, ndine munthu watsopano. Sinunso ngati munthu wakalekale uja iyayi. Akuti zakale zonse zimakhala kuti zatani? Zapita. Ena matenda akuntundu amakhala kuti apita. Chifukwa makhala tsopano ndinuyo munthu wina watsopano. Kuti mumvese verse ningoyimalizisa. Verse 18 akuti zonsezi okay ningoyambiraso akuti n'chifukwa chake ngati munthu aliyense ali mwa Khristu ndi olengedwa mwatsopano, zinthu zakale zonse zapita, taonani zakhala zatsopano. Ndi akuti zonsezi zake ziti zatsopanozi zichokera kwa Mulungu. Akuti zatsopano zimene zabwera kwa inyozi nzochokera kwa Mulungu. Ndiye mukumbukire papano kuti akuti mphatso zonse zimene zizi zabwino zimakhala zochokera kwa ndani? Mulungu angakupaseni nthenda? Ndiye mwakhala mabwino mwatsopano muli mwa Khristu Yesu. Chilichonse chimene chimakusatira chimakhala zochokera kwa Mulungu. Komano nkhani ndoti inu mudziwe. Mawu akuti taonani mu verse muchizungu amene kuti behold ndikutanthauza kuti uzingoonabe iweyo unochikhale chidwi chako kuti uone ufufuze kuti kodi zinthu zanga zonzidizo. Amen. Akumva ndiochepa koma ndikuziwa kuti munthu atikapita kusukuluko. Amen. Akumva ndiochepa. Inuyo kutereko muli apapamu. Moyo wanu ndi moyo wa tingwesera kubanja kwanu. Unasiyanisidwa. Chifukwa inuyono moyo umene mukuyendera pano pasi wanu iyayi. Ndi moyo wina wa Mulungu. Ndiye ndikuonesere inu verse imene. Tipite pa Yohane chapter 3 verse 16 kuti muni verse sidambire verse yophweka. Akuti Yohane chapter 3 verse 16 akuizwanda. Amen.
ine ndepepani sindimafuna church chajeti. Yohane chapter 3 verse 16 akuizwa ndani? Okay. Akuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, tendinene limodzi. Yohane chapter 3 verse 16. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, kotero anapereka mwana wake wobadwa yekha, kuti aliyense okhulupirira iye asatayike, koma akhale ndi moyo osatha. Ndiwerenge ndekha kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi, kotero anapereka mwana wake wobadwa yekha, kuti aliyense okhulupirira iye. Inu ndi okhulupirira iye? Inu mmakhulupirira iye? Akuti ngati mmakhulupirira kuti musatayike. Tano zoti ukakhulupirira Yesu Khristu kugahena sungapite. Kutayika kumeneku ngopitanso kusapita kugahena kokha. Koma chilichonse cha moyo wanu simene kuti chikhale yolephereka. Chifukwa kuti mmakhulupirira iye. Akumva ndi ochepa. Akunena ameni ndi ochepa. Nenani ameni. Akuti ukakhulupirira iye ati kuti usatayike koma ukhale nawo moyo wosatha. Anthu ena za moyo wosathazi amangona ngati ni moyo wokukhala osazamwalira nepena ena namafusa nchifukwa chana Khristu amafa. Moyo osatha umenewu samatanthauza kokhongona kuti moyo wokukhala osafa iyayi. Amatanthauza kuti pali mbewu ya Mulungu imene imabadwa mwa munthu amene amakhulupirira. Chifukwa Mulungu pamene Mulungu ndi wachikhulupiriro. Akuti Mulungu amalenga zinthu zosaoneka, amayankhula zinthu zomwe sizikuoneka kuti zioneke. Ndi anamutchula Abrahamu kuti ndi wachikhulupiriro chifukwa chani? Chifukwa Mulungu anamuza Abrahamu uzakhala ndi mwana. Ndipo Abrahamu anakhulupirira ati sanagwedezeke koma anayima muchikhulupiriro chake. Ndife tikakhulupirirano kunena kuti Yesu Khristu pandena paja anandiferadi ine machimo anga anandichosera. Akuti china chake chimachitika. Moyo osatha, moyo wa Mulungu umazamba nokubadwa mkati mwa mtima mwako. Ndi chimene chimachitika nchani moyo umene chakabadwa. Yohane chapter 1 verse 12. Akuti koma onse amene anakhulupirira iye paja ndinokhulupirira. Ati onse amene anakhulupirira iye anapasidwa mphamvu kapena kuti ufulu okhala ana a Mulungu. Kunani zoti pompo masandukano mwana wa Mulungu. Simakhaso akwachiwawa. Ameni? Amen. Mzimu wanu pompo umakhala mzimu wa Mulungu umene wabadwa mkati mwanu. Chifukwa amene Yesu Khristu akamaza bwera Efeso tizaonekera naye. Chifukwa kuti sitimakhaso azikulu apasi pano iyayi. Chifukwa Yesu Khristu ankapemphera ophunzira ake pa Yohane chapter 17 akunipa ndi anthu atatu. Ngati munipe mingani kondoni. Yesu Khristu ankapemphera ophunzira ake pa Yohane chapter 17. Akuti awawa si azikulu apasi pano. Koma ali kuzikulu apasi pano ndipo ndikuwapemphera kuti mwasunge musachose kuzikulu apasi pano koma mwasunge kuzikulu apasi pano. Ati mwasunge koyipa kuti anozoti inuyo pamene munakhulupirira Yesu Khristu sinunso azikulu lino lapasi. Ndifake zopita kumwambazi osamakayikira mupita. Ameni. Amen. Koma ife tikapulumuka machimo onsewa ndikuuze ngati munakhulupirira Yesu Khristu. Yesu Khristu pandena paja sanangofera machimo haleluya. Ola siku limene lija anafera machimo a nthawi zonse. Kuyambira nthawi imene Adamu anachimwa, nthawi imene anthu akuchimwa ndi kusogoloko. Ameni? Amen. Nthawi ikazatha pamene anthu azazizibirira machimo okha amene sanakhulupirire iye. Koma panopa iniyo ndinu ana a Mulungu. Nenani ameni? Amen. Ndiye ndikuwuzeni chinthu chinsisichi. Tikamanena kuti ine ndi mwana wa chilombo, kutanthauza kunena kuti pali kuchizungu amanati majinsi kapena kena kake kamene kanachoka mwa chilombo kamene kanalowa mwandani mwa ine. Ndete kamene ndinu mwana wa Mulungu. Kutanthauza pali kena kake kamene kanachoka mwa Mulungu kamene kali mwandani. Chifukwa no Yesu Khristu namanoti akuti ine muzapanga zodabwisa zoposa zimene ine napangazi. Chifukwa inuyo osamaziderera. Anthu ena amangona ngati zoyikira zinzazi bambo azima Yesu amathola liki. Mwalona sanjani no chonchi. Pa china yake cha Mulungu ngati maondeko mukamugwira munthu odwala chonchi. Muzina Yesu Khristu chira akuyenera kuchira. Chifukwa chimene chili mkati mwanu cha Mulungucho. Yesu Khristu anoti ati zonse zimene ndikupanga inezi ndi mzimu amene ali mkati mwanga. Kuti komwe munakhulupirira Yesu Khristu pa china yake chimene chili mkati mwanu. Amen. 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 Abusa. Amen. Ndi ngopereka umboni sanapite nu kuvesi yomalisa. Sumeyo napita kusika kunikaka kugula zina zake. Nafika pa shop. Napeka ndalama.
anayamba kuthandiza anthu ena osanthandiza pepa chanafusa tayankhulana ta iwe ase mabwera uzandiyesa mabwera uzandiyesa teili Amen. Mabwera uzakuyesani mabwera uzandiyesa ndinauza ndipasi nchenjanga sindikakupa ndinauza seka nena kuti amaona wa sanga ndipasi chenjanga ine mulipo badika kaino zenu mujoki nauza ndi ndapanga change ndipasi nchenji chanu ndipasi nchenjanga seka nawo lipo mpatuoni zibambo kunjinji mimi pali china chake chimene ni umanyamulo osamazipwekesa amen tisipemphera tikuziziwa kuti ifeyo ni ndani ife si anthu wamba nani kuti ine si munthu wamba mukhoza kumayenda ndi munthu kumagundana imapewa tonti mwazona ndinofana ndinosiyana chifukwa muyankhula mawu chimene chinthu ichitike amen ati koma kwa onse amene anakhulupirira iye kwa amene anakhulupirira zina lake iye anawapasa mphamvu imene ndi ufulu anatipasa ife ufulu okhala ana a Mulungu kukhala mwana wa Mulungu si chinthu chongonera kuti basi nomangotchedwa Khristu umangolembera kunsana ine chikhristu cha mandaito ndimadana nacho kuti anthu azingoniziwa kuti ndi Khristu ndimafuna chikhristu choonesera kuti Khristu chokodi amapanga chani tikawerenga baibulo kumachitidwe atumwi zimaonesa zimene Khristu amachita akakumana ndi munthu odwala samamuza kuti ubwere mawa iyayi amuza pompo kuna kuti Silva ndi golide ndilani ndilibe koma chomwe ndinacho ndikupasa muzina la Yesu Khristu zuka nyamukayenda amen akuti nthawi ina yake achina Paulo akuyenda anakumana ndi mtsikana wina amene amayankhula za mbwebwe akuti anthu awa amvere ndi atumiki a Mulungu akuti akutembenuka no uyu akuyankhulazi sizichokera mwa iye ni mzimu woyipa umene kuyankhula mwa iye olo akuti amikira olo akuti ombera manja koma si mzimu wa Mulungu amen akuti anathamangisa mzimu unamchokera sanadikireso mawa siku inayake akuti Petro analowa nyumba mwa Ananias anali munthu mmodzi wokhulupirira akuti anamupeza Ananias akuti anamuza Ananias iwe ndi Yesu Khristu anakuchiritsa kale kale atangoyankhula mwa amene Ananias anasuka kuyamba kuyenda amen tikufuna chikhristu chotero chomuzi munomu amen anthu atinena kokwanira Khristu fe tifuna chikhristu chooneka choncho amen sitifuna chikhristu chokungankhula ndi pakamwa pala kuti akuti ife utumiki wathu sitikungolachita zinthu za pakamwa iyayi koma ndi mphamvu anthu aona zoti sanaonepo muzimu akukhulupirira ndi ochepa akunena ameni ndi ochepa anena ameni azimayi okay verse yango malize fuka cha nthawi Aroma chapter 8 verse 14 mpaka na 17 ndiwerenga kwa Aroma chapter 8 verse 14 mpaka na 17 akuti onse amene amasogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ndi ana a Mulungu amen kubaya kunoko kusapemphera ndikusogozedwa ndi mzimu wa Mulungu palibe munthu amene amanena kuti ndipemphere ngati sanasogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ndakuti niyo ngati masogozedwa ndi mzimu wa Mulungu ndinu mwana wa ndani wa Mulungu okay ndiye tipitirize muone akuti mzimu amene inu munalandira samakusandusani akapolo iso ine si kapolo amen akuti samakusandusani inu akapolo kuti muzikhalanso amantha ine sindimaopa munthu amen koma ndimalemekeza munthu naye sindimaopa munthu koma ndimalemekeza munthu sindimaopa nyengo atu kuti musakhalenso amantha Mulungu samafuna kuti zikhala amantha iyayi koma mzimu amakusandusani ana ndipo mwa iye ife timafuula kuti aba atate akuti apapo tandizoni Mulungu ndi bambo athu amen anthu ena amangomuziwa ngati Mulungu wina koopsa amene afuna kuzatiwa nonga sunake Mulungu ndi bambo athu nchifukwa mukafuna kupemphera mayenera mudziwe kodi ndikupemphera apa ndikufuna ndipemphere ngati Mulungu bambo anga kapena ndipemphere ngati kuti Mulungu atate Mulungu amene analenga dziko lonse lapansi zakhazo ndi zimene mukuzifuna zakuthupi kwanu mukamapita kwa Mulungu pitani ngati mupita kwa bambo anu Baba Yesu Khristu ankatuza kuna kuti abusa mundikira umboni Yesu Khristu ankanena kuti akuti iniyo makolo aziko lapansi pano ngati mmaziwa kupereka mphatso zabwino kwa ananu kuli bwanji atate wanu wakumwamba ndakuti mfunseni ndipo azakupasa chonse mukufuna kuti chimwemwe chanu chisefukire amen ndizoona amen
ndizikakhazi zomwe mufuna, zomwe mungavale, zomwe mungadye. Yesu Khristu anati ati musadandole zomwe mungavale, zomwe mungadye, mmene kutika pomwe mungagone, akuti chifukwa Atate anu akumwamba amadziwa kale. Tano zikakhazi ize basic needs, zinthu zimene mukufuna, pitani kwa Yesu kuti Atate ine ndikoma ndifuna ka 5 pini kokha. Amen. Osana mpwe Yesu kumwamba konse kunjenjemele ndama ziambe kugwedera kuzanjala manja kwanu zigwere mu basket yanga. Ayi pitani ngati kwa Atate anu. Amen. Ati kuti tilire ngati makanda kuti Abba Father, Abba Atate, mwiziwa kunoti Abba Atate. Kudeko Mulungu ndi Atate wanu. Amen. Osamachita manyazi upita pa iye, osamaopa. Ndiye tipitirize vesi. Akuti mzimu mwini amavomereza ndi mzimu wathu kuti ife ndife ana a Mulungu. Munthu kakhala mwana wa Mulungu maziwa wekha. Ndakuti mzimu woyera amaperekera somboni kuti ife ndife ana a Mulungu. Verse 17. Tsono ngati tili ana ake ndiye kuti ndife olowa m'malo a Mulungu ndi olowa m'malo pamodzi ndi Khristu. Vesi ndiyofunika kwambiri kuti timvesese. Akamena kuti ndife olowa m'malo mwa Mulungu, akutanthauza kunena kuti mene pamakhalira pabanja ndakusala ndi 2 minutes. Ngati aphunzitsani ndi chuma chonse chawo chimakhala cha anawo. Ndauti ifenso ndife olowa pamodzi ndi Khristu. Ngati awali ndi ana awiri, ndoti ana awiri osewa ndi olowa, osewa chumacho ndi chawo ndoti akuyenera kugawana. Koma chumacho ndi chandani? Mulungu analenga chani? Chiliyonse. Tanzo chonse apaziko pasi ndi chani? Koma mangwena kuti mungodziwa. Akuti ife ngati tili ana a Mulungu, akuti ndoti ndi olowa m'malo a Mulungu, ndi olowa m'malo pamodzi ndi Khristu. Chilichonse chimene chili cha Mulungu ndi chanu. Chifukwa cha amatiphunzitsa amene kuti pali zinthu zina zake zimene ana a Mulungu ife sitimadziwa kuti zimakhala ndi mphamvu kwambiri bwanji. Akuti 2000 ya inuyo pamasiku zino simakhala 2000. Imakhala ndalama zambiri. Chifukwa chani? Chifukwa chilichonse chimene Mulungu amakhala nacho simakhala chofana ndi chimene anthu azikula pasi amakhala nacho. Ndiye ngati muli ana a Mulungu, tanzo chilichonse chimene chili cha Mulungu ndi chanu, nanu zinthu zonse ndi zanga. Chilichonse ndi changa. Dziko ndi langa.